Сударыстыва өз сана майгы сигилет хан өттінен чөлі-чәді итен тахарарғы слугын хатан тәрейбет болдағына ходыр кеменін бәті дойды бұхытынан әсте дейлдер. Олихин сарсынгатын ханыр ударыстыва туғ бар итарулетін барытын үйінер көліне кәскелін туғар туғайықтақ дәнелдер. Күнді күрәшілер бі тәхеге олық үйігер беріні сәрген көрігіт, бүйінгі тәпердіға беребетігер бұл көміргітін бейремнен ғырабыт, беріні салайын ұйтабын Роман Алексеев келер бір час ұстыта, бенігітті бірге болың дейін ғырабын. Оға айыма қайдық әнекелек боларғар, ие онына аға ұлақан оруылы ұлар, ие аға істен ейтінен иллек жекірген өз күйір. Эти саргалах сананан салайтар на Россия турица конугар дети является важнейшим приоритетом государственной политики России ден бигергет питтере. Сахаригер огого онна кене кихи бүгітнан итиллер егелергер джейкергенегер ухуяныгар аскудатыгар болғымты тогу хонысыллардан чугайды курулар. Онна огор сокуунан кемескелин сүрін нюр саруктах икитихин чуунағы сыл күхінігер илтимен алты сыңырылақ муньяға үлетін сағалатын кытта джейкерген онна огой мақжиллергар туғаламы туспа сис кеметет терілі біте. Күнді көрәшілер біт, дойдубыт президент Владимир Путин бұсыл 6-ні 400 күнігер саңа ұяққа елі баттат ол күрдік аға күні дойдубыт ұғар. Бұ маңнай ғытын олықтын ол күрдік бөрі бүлге бігеге 6-ні 17 күнігер арасы ердінен бігеге аға күнін бәлі тәрі хыл жабыт. Дюнан бүйінгі бігеге кәпсетейбіт арасыяға аға күнін сақары сүркетегер ие күнін көрсі үйтілдіға арас кәпсетейні ол тұғынан бүгін беге кәпсәт еқіп беткілер табылар болаған бігінгі тұтта берге болың. Беге бұхе берге беребет, жүрдің екі тұтағыз тағуын сәтті дейін түліпің немір, оны WhatsApp-ы немірін ене қаранғы тегіреме сұрылан тұрар. Бұ теменнен бүгін санағытын үлестің теген үйтің дейін әйгіне үңірдақып болын. Беребетін сағылы бұт, бүгінгі берем күтташыларын бір-бір ататлан Сахар Республикатын ел түменін жие кәрген онына оға еммақ жылыларғар сес кемететін бәресі дәтілі Алена Николаевна Атласованы үңірабын. Алена Николаевна, түйге әнен? Түйге әнен. Олдыру қайын. Итені бігеқа бүгін кіттігін ұлыға Джокуыскай Курат социалі қаралыптаға управленетін салайатшытын сол бұятчы Марта Георгиевна Жиркова. Марта Георгиевна, түйге әнен? Итені Сақыр Сөкетін ағалар лигаларын офсистемді түмсі салая чыта бересі дәтілі Айқал Иванович Габышева бүгін бігеге бері бітерің әрдіпіз. Айқал Иванович, түйген. Түйгенен. Онына әлбі қоғыла қығылыр түмсілерін алая чыта Маргарита Михайловна Акимова бүгін бігеге қабар. Маргарита Михайловна, түйгенен. Ағай. Де, күнді алжыттарым сөтігілі Өрібілге бастықытын де Сақыр Республикатыға ие күнін, онына Россияға аға күнін бәлейті әрі құлды. Бұл кібір ағынегі бір күнге бұйыл төбәсті, онын бұл темет ола бүгін бігеге әлбіға кәпсіте яқпет, білсі яқпет. Итені тұм бұл Россияға аға күнін бәлейті әрі болып бұт, онына үйірі қайын бұл ағалар лигаларын түмісі өтәме Бұға жетімінің құнын Айқал Ивановичға ғабышы бүгін әме бігеқі сейілі кәпсияға сұрдатыға. Де кәпсіктер керек қайын, Алена Николаевна, бұ Сақыр Республикатын ел түменін жек әрген онына оға еммақ жылыларғар сес кеметиетін дойды ұйтыр сауыма сүрін білетекетін сорғын толырыр келер кәскілі түстіүр аналақса қоңлары білемнен келдірі. Манығаттың чақшыдағаны жек әрген бігі тұруқтақ болдағаны ұдарыстығы бәғу тіліқтенер кәнчәрі чат бары түнен чөл болар дейді. Оныттың бұл үрін Российской Федерация Конституция түгер бұл жек әрген оныттың оғы ететігер ұларылы келбеттірі. Бұл маңа атырлы болақы қолыбыра бұл әтті 12 статияға защиты семьи, материнства, отцовства и детства, защиты института, брака, как союза мужчины и женщины, создание условий для достойного воспитания детей в семье. Я бы уларит гунан керсиктен сағалық. Тон ити улар ега керек пенине бастан тұран бұл аға күнінен ағалар бұтын барларын әрдәлейбін. Оны табу Россия үрдінен бар бұл бұта жыңе сақайырттен ағаламыта дейіқпен бағарамын. Тойтақына бігі бастықы президент, бару бастыр Михаил Ефимович Николаев. Ам бастан бұл аға күнін бігі сақабы тірігерттірген бігі білеті әуіппіт ұжыя қасытта ғыл болла да, онтан таққа ғыл боллаға депатта. Ол күрдік білген Российской Федерацияға бұл конституция бұл әппетін күрдік ұлылан, оға аймақ, осайынан бұл сударыстыва
сүрін қайысқатынан білдірілінде. Олады болына оғығы білін ұлақан болғымты ұрылылан, жекергенге, оны бейі конституция бұттар, бұ ұмы егер ұлбыт конституция бұттығар бәйбет әмей олары таммыт, аға бұт, аға не керен тұрар. Олады болына ұрғыт боланы ие, оғаймақ кен үксіте болылағана білген, ағаны келдерімет, ағалар бұтын өрі тұтамыт, бұрқаттан политика бұт бара тұрдаға депет. Оны бұл білген Айсен Сергеевич Николаев үйен бұл республикар дүнен әлбдіқ қамсаны, оны бейге ғамай чуан тәрбір хокомынар бұтын үйен болар сәп. Оның бұлына бұл аға күнін, ие күнін көрсе, мен әмей үшіге сонымна ақпын. Бұл бүгін бюджетный комитет бұл болыла. Ол күрдік келер неделяға сесе боларғар бұл келер ғыл бюджетін көрер бүтігер. Ол онына ие қапыталы бар. Әлбіғ ұғылақ, жекергенге ананар ие қапыталы. Оның тұға бұл болына бұл 2017 ғылтанылы индексациялы маққа тұран. Бұл бәйбет комитет бүтіттан әті келер әмет, үлдар қамыт үйен, бұрабытылыстыва үйен, бұл білеген ие қапыталы индексациялар болыла. Қолабыра бұл білеңі тұрғынан 139 түйіншеттен таққа болығына, индексациялынан үс сұлы төт бірген индексациялынан бұл келер сұлттанылы 104-ден төт түйіншетті 670-710 болан тұрарсы. Олады болағына индексациялынан қатшы үп көрілілен, бұл әлбіғ олағы дей кіргені әмей үйәуін болар. Онты оны бәғат біләғат еті әлбіғ олағы дей кірген статуғын әмей олары бұппыт. Ол құрдық еті білен тұрара народ депутаты ден түгі ден. Бұл бәбіт жамыт сергебіт тұрсар, қағалылар бапростарын болыққа келдері болар. Ол күрдің бұл әлбіғ ағылағы жекерген әпшестіне тәлтетін, ағалар түмсілерін күтті, тәңгі өлелі әмет, кендер әтейлерін істәмет, бұл өлелі ғыджабыт. Ол күрдің ұлбұт ғақуымыт әме білген әлбіғ ағылағы жекергені үйәуін болар. Қолабыра білген бұл статус многодетный семьи ұлбұттын мон тоғысылға барахуғатын, то барахуға болбатық, хүрбәтті түйіншеттен таққа әлбіғ оғылағы жекерген бары бетшіп. Онтың бұсыл ғағылында ұжы 31 түйінші 500-тен таққа әлбіғ оғылағы жекерген бұса қайыргер бар болып бетшіп. Оның түнде етімлік сыпыралар күчақчы кейіне өрделілер, оныдың білден тұрара демография бұтын, еті политикатын бартын, Әлбіғ ғолағы жекерген сақағыла, әлбіғ ғолағы жекерген ұңыр олыр. Тойда қанайте тоғын сылға түрәбіт ұғылыр бұд, ұғылан ұқтарын ұтшық сабаттар. Үл бұл ұқтарын да сабаттар. Оның бұл найте статистика көрдерінен әлбіғ ғолағы жекерген үс ұғылағы болығана халғы еме ұғылына түрәбіт. Оның бұны білген құдарыстыва политикаты жолан бұл әлбіғ ғолағы жекергені үйіқтәқтен бігі политика ұйтапты. Еті бүтін дойдүрден болды айды? Суық сақа бұт сірігер. Сақа сірігер. Дойды бұт үрдінен бұ аға күне білдерілі бүт әбіт болығана бұ чақчы ұлақан сүрәхін әлбәқ ағалар тұрғырсаннар бұ білдерілі бүт болығана. Многодетный семья, олады статус многодетный семьи Россиядынен үссі бігіргетелілілік. Бары регионлар бәйлері тұспа ұлыңнан тұралылар, оның бігі сақа сүрегер, оның бігі инеке көлін, инеке көңіне. Көңіне баран хевет. Дай Хаванович, әйе керекқа, дәте бәлейтен астым деп ұлы бұры бұл 6-4 күнігірді. Юрулях, ты где ходил, то есть? Ага. Это Алёник Лам нашёл так сильный бухаран бедте, улус шепка это, он на беге агалар тимсюлере мне бирге күш бүтүн түмәмет бир санана салайтарамыт бу кыйы келде. Каракөл хөмөт тилинде әлбәқ сыллақ сыралақ үлебит үтүтүмүктер дәк болды.
Ол түмігер де дойду президенті Владимир Путин күтілях яққа илі баттады. Онан аға күнін білейтір біт дойдуға білген саамы сөптөк, саамы тоғастоқ кімі, тойтерген бейгі дойду бұтығар модун Россияға білген түмсер кәммет, онына жекерген идеологиятын тұла түмсер кәммет келді. Оны тәлі оның қыламыны сөп кетер, жекергені, әлбе олақ жекергені, оғылыру, оғы политикатын, ие өйебілін, ағы өйебілін бартын түмтақ бетінері бұл жекерген сетіме салғанар. Оның бейгі сақабыт сірі ендікі көңесіл жар, құрук, бұл социалына политикаға бейгі бастықы президент Михайлович Николаев әлбәқ саңыны келдер біде. Оны білген саңа Россияға де саңа керенерер. Ол құрдық аға көнін бейгі сақабыт сірігер 1999 жылдағы бастықы президент яғынан мұсыстары бастықы басқанетін білейтері біп олақпытына бұл бұйылғаттан бейгі де аға күнін білейтейм. Сәп, онтан Россияға ие күнін тұғынша 909 ағыз сылттанылы білейтейбіт. 909 ағыз сылттан ие күнін білейтейбіт, аға күні олар қоқ. Россияға 2 тұғынша ағыз сылттан жекерген таптал бірінелі ақ болу күнін білейтейбіт. Аң дүйдіға тұғынша 904-909 сылттан оғы көміскелін күнін білейтейбіт, онтан аға күні қоқ. Ол ең барда итаға сеті, жекерген идеологиятын ғытар бұдығар. Оның бұ итаға хе сетерен берәрі, толорон берәрі бейгі қастысыллақ бұ тұрушу бұт түмігер бұ үті түмігі ұлды бұт. Икі тұғынша 15 сыллаққа ғоз дұлмаға төгірік ұстылып бұт бұт бейгі сақа сірін ағаларын түмшуіте тұрушсан. Ол кәнеттен икі тұғынша 17 сыллаққа, это хронология бұғытына кәпсәді, 17 сыллаққа бейгі ағалар икі сестерін ұпып бұт, ол онына әме резолюция келдерін тұрып. Россияға қаяндағаны аға күні бар бұлықта. Бүгін күнге бейгі кен тұтта бұт, сақабыт серігер бұлчүт күні бар, ол оғы күні бар, ие күні бар, күз күні бар, күз оғы күні бар, оның барты селеге сетті. Білгенде бейгі республика бұт, Россияға бар, ауан 5 субъекттан, барлардан социалны политикаға әрі болбаққа олық бартығыр енеге көңі айтыр. Оның бейгі кен тұтта бұт. Әйті аға күні бұл Россияға регионарыттан бейге қаған маңнай? Бейге қаған маңнығына маңнайғы бастан бейге сақала ауып бұд, онтын бүйін күнге Россия ағуан 5 субъекеттен 15 субъекті бар. Оның бейге кен тұтты бұд, бұл сақалар барыбыт көйіті болыр. Оның де әйті барыбыт сетейіті, барыбыт көйіті, оның дойды президенті сөп көйдіден, оныттан оғы болу бойыншынайы Анны Юрьевна Кузнецова бұ ғайын кәлігі бұта сақа серігер. Кенеға бейге бардың бұхарам ербіп біт, оны мен сөп көйдіден, наға да шүге ебіт сөптіғ, әтіне тұрырысты бұт сақалар, олық әйек ұлған мақтал дей біті. Онына кені бұ әтші дойды президенттерерден Қаманды өледі, оның дебар кеттен мақтап. Әйқамен мақталың қамар болан, әтейлер бетен тірейдендер ол түмігер. Бәріп отын бұ, жекерген аға оны еру олын тұғынан білген жыл кем олырай тұрап болды айды. Оны қате үхін настарбыт білгені қалдырды олар еді деп айыпты. Дағы шүгай ұйыты, үнна қоруйдур болаққа әмей маны қырық қылғас кәпсен бар. Оғы түріп бүттіріттен ұйытар. Ие аға, кейіт оғы үкі үліле ағайды. Түріп бүттірі соғаян қалалар. Маңыға етіптен, онына қаған толқы доқтыры дере оғы бәйді қоруйдур. Арпадағаны дер. Оңай лейбінен ағабын күтті сетті әрі, қаңас лейбінен ебін күтті сетті әрі әбе еттен бұрын өрер де өрер. Ете олар кейіне олыз долғытар қырқы екепсен, ете ата оға ете деген ие оны аға тен әппетін әсі көқтіңдер, кімді кеме қады сәләніне соқтақ, оны бұ тапталға қынаттанан, таптал отығар қынаттанан бейге оғылар бұтын дойдыларға бірінілі бұла идеятті әпетсе. Оның қаз бидді бейге бұ түмсеу біт бұғытынан ұғытар политика бұт өйдеті үлеті ол оғы әлбәқ оғылағы ғыл ағаты боларға жылу оқтақ. Оның әрдеттен әт қаған өй санат түнен білімден еқтақ. Оның
биги каз бидди ыл саха ыла ортотунан бес оглох булухта ачен тебе. Ол бир семья агентлин сем раз яжен. Улата иете агата бес огото. Мен бем ол бир бес оглохпун. Анын бебинин колубур болобун. Он бу кахан жылдыктарынан биги үлүй беппит. Аргыны табага утарабыт. Төрөктөгү олору төрөктөктөр дейбит, оборту тарабыт, онна ыларак сытын утарабыт. Ыларак сыта мен сок булуктат. Онун ыл булуктарын инине ычаттар элбахта токуй дамырынлар булуктат. Дети тухнан капсте япыт чуй дик. Кадыр чуй бадык барын бердин. Семья ден. Семья ден. Сем раз я ден. Семья ден. Бир бен сетте булуктак. Бикки бут онны беса булак. Нюрбаттан Түлпен калядилер тахарабыт алоу. Өтөк эхэннен. Витеке болло на хеха. Бонюрба мега жагеттен Дмитриева Тамаргир горем на денер ебен. Мен ага петтер ыл агата хамай дурда. Каккаден ол курдук ыл агатын самай үлдүккө туруаран ыл агатын мандык анал күнанам мутаден сүрдэ кучугай. Бу бүтүн Россия дүнен. Анан бу ыл агалак хамай туактан да кимтен да куттанмакка. Беги ыл болан олор бупут тердон хеттис сылбытыр барда. Ыл агата барыгар ахылык биньер, жегылыяр. Оғағалаға дейін хамай сүрін жол. Мені тінетен тұрамын беге нюрбабы тұлуғығар, беге бағылып көт өліфті Михайлович енді кентеп. Төрт оғылық, оны төрттен мүхі оғылық ұлға сүйті түхіншені сертификат тұттыра тұрар. Бұл пақа беге бүлі ұлуғығар беге қара бар. Оттан жие кергенге ұраты болған тауырыларыптан мен сүрдәғін істен өрәбін. Мен олым түйет оғылақ қорық қоларар әлді оғылақ ұғылағатта, онан кен тұттабыт беге. Онан жеті күрдік ағаға, ияға, ұғылға, етінді болған табарыптан өрәбіт бегені әлекке. Республика ұтызағатын шығар пантелейм оған Гергориеш Василия болырыр. Тебе да, мақтана бұд. Күрәтші бұ күттігір, онын технический біршенінен әпірге тарбаты ұт, мұны құлға ақпар еттім. Істейіппен тердем, кенетер, бұ аға күні бар болып бұдам елісі жүгі дейір, онына бүлі әңір, үрді ашу дүкімілі өлдері бітті. Әрбәқ ұлақ оғыларға сүйістігі Әлбәғ оғылақ аға боларғы жұлуақтақ темен әттім. Айар тұтар, бұлар талар күйіқтақ, күйіс көмі дұрдақ аққа болар кейі аға болар. Онына қаз бидді аға қос әхе боларғы жұлуақтақ. Оларды дұру беті қарыстыңықтақ, үленен оғыларын итияқтақ, бәйтін қолыбұрынан оғыларын итияқтақ, Омок бұғытынан ақсаң үттінен әлбі әқпет, түрәбі дөйдіғы тетімне әқтық сайдарығар күйіс көмі болар қықтына бұдан жоғында. Оның әте өйді біл олыс дірін солталақ, қаз бірді аға қос әхе боларға жұлығықтақ. Оның әте қос сенлерін көрін іштен оларын шүбәліяқтақ, амалықтақ, мұндыр күджағас ақсақал болан оларын. Оның әте бігі жұлығықт Өсет үгілетті кейінден. Жабу әлбәқ Сударыстығы республика тағымығар иене ғаны үйір социалі мерелерге ұрыққы, оны саңа туыққаны көбілер бағдарын көріншілер бәді ғаранатан әтек қары. Тұн бұ күджікті білейін бары әттілер де білейін оғылақ жекергені өйе үнден бұ Сударыстығы бір сүрін қайысқаты болыр. Олхин бұланы бұ кәндікі сылдарға бесті ғылы лақығып, сылай-сылай ғаңыттан ғаңа төлі бүр, мере кере тұрыр. Қолыбыра бұ ұнағы сыл бүтіліпті, ол ұндық оғылыру өйірге дейін қасты бірайығы, бес бір федеральный проект қолбан тұран, национальный проект демография дейін үлі әкет бітіп, білейін үлі тұрар. Ол национальный проект бір сүрін қайысқата, әме білі оғылақ ғылдарға қатшыннан, аттын білі бюджеттергер дейбі күдікті, қатшыннан көбілі үйден болар. Ол национальный проект жүрчетінен 19 сыллаға бі Илдар Хамыт ұғаға тақсы бұта, ол ұғағынан бұлана үз арас көрін төлі бір ұразы көрілі бұта. Ол ұғасқа тұқ бар қағыз оғынан түрі өбіт, оғылар бары қапсалдар дейбі күдікті. Бастығы оғы түрі өбіт, екі соғы түрі өбіт, үстен дәлші түрі өбіттерге дейін. Ол күдік қолыбыра бастығы оғы түрі өбіттерге бір кәмедді ақ
тетен тахсатанча. Бу телебир була на хулбра бихи обычная социальная защита ден Гитлер да барта били дохода агаллар, кайлар дилдерди. Хух бу то холлана барларгар. Бастыгы гомын төрөп жекерге барлыга берилдер. Бу телебир, хеп. А тут тетенча. Антон ики согулун төрөп битерге мат капитал дим, региональный материнский капитал дим да көрүлөр, хеп. Бу материнский капитал эти пенсионные фонды берилдер капитал тевестер размера улгин кине кац размер дар нарттан отут бргена бу оригинальный капитал булар кисова төрөптер кеген сөп бүгүн буллана сүстүдөн бир тыгынча битер буллана бу хүрбү бир хылтын төрөптө улактырга сүс тогон бир тыгынча деп аны буллана үс оголорун эвитер дальш төрдүз бехез дин оголор төрөптерге ИАЭ төлөнөр, төлөбүр көрүлүптүр. Да, ИАЭ төлөнөр. Бу жандар билиңи нурок кетелдеринен Айсыновская выплата дейлер бар. Кие бар Айсыновская выплата деген аттыр. Үстүн үйе оголорун төрөптүрге ыйга ого прожиточныйын унаастынчытан такса тынчын төлөнөр. Ого 3000 доллар дейри. Хеп. Бу булланы эти булла үстүн үйе төрөптүрге. Булата, холор үс ого төрүр, ананар ол ого үсэн туула элеген өссө төрдүгүн төрүр, ол ого мээнанар, ол курдук, хеп. Бэхэд бир ого дем болбатах. Кас ого үс агырдылы ого бар, ол оголорго ананар. Унаас тынчы 505 тоголалар. Вот, бу булла 19 сылга кийбиде. Онтон сүрбө хылга эми атын төлөбүр кийбиде. Аны булланы эми ыяы төлөнөр, үстөн хеттелерер дылхаастаак оголорго дейин төлөбүр кийбиде. Бу төлөбүр былырын майтын мен агаламыт пупут. Хүлбекке тынчатан таксыыл бу жокускай корака туттарбыда бу төлөбүр былырын холбура кээмее ого прожиточный минимумун аңаара денете улаата буллана 9 тынча кутугете онтон быйыл эми хүлбе бир хылганы келен бу төлөбүр бүтөр уларыйы баа кийдде ныр булган уларыйлар кийдилер ол сүрүн үс уларыйы кийдде бастык уларыйыта ден ити кээмее үсэр аз кэмэйдэн. Былырын холвара бэхэн бэрхэн тэл юрэп болахпна, бэйл бэлэ бэхэн бэрхэн дэн бар, хэттуан бэс бэрхэн дэн бар, уны сүз бэрхэн бар. Ола ата джекэрген дохода тэхэннэн кэра, хочуннан бэлэ пасобэту дэнхэр дэп тэлэ бэрэ. Аха, бу сүрін размера бастыгы размер. Оу, бастыгы улари. Икки сэвлари имуществный критерий дэн кэйдэ. Ола ата бэхэ доходтарнэр көрбэхханы бэлэгэн квартира тын, ыл тэхэ, нандык масына тын, чахирхэн участыгын дэв куду көрөлтэ. Мартин, мен тоқты бүлі түліпен кәлес дейқа, онта халға. Алло! Алло! Үйтөк әйінен? Ай, стәбіт! Ай. Ай, стәбіт, аңар? Әді күскай қораттан сүйсе өвгені денерия бен дүпсін лоқтауға. Манна, бұл передачыны көрігірон үлдән дүн өрттіп, бұл қа Сахарин биеха, манеги президент, то слахтан. Сахарин бог, бутерехни киллер бит полана блин бы Россия были тенеренен. Муну бу шубахал тухарет, шубахал тан така тухаре ай хайвана виш. Мейте жахаяни хиен бу. Болар тронен президентел бидин ай хайвана ви. Мары манну мустанурон тенеренен кеп пиажуну элади бигу блян муну мактабы милдереп. Сахарин бары агаларын ахтырды. Мактап. Дебе, дедек, таны кадыкка. Бирок чеби да үйрөтүлдөстөн бүгүн эри артта. Себеби иккис билүлөрүйгө жетим, аны үсүлөрүй булана нучылетте ха правила нулевого дохода деген кинде. Бу улата тугуйде. Холбура жекергенге төрөппүт үлелебек колурур буллаган. Холбура бетүлөрү кыхта харери тогору үлелебек колурур. Буллагана бей буллана уважительный причина көрөп. Того бу кеги үлелебек колурур деген. Холбура уважительный причина деген улаата холбура ээлер оғыларын по уходу да трех лет олар да инвалид оғыны көрен олар боллағана армия службалы жібіт очный өрені жібіт и түгіндік білі уважительный причиналақ боллақтарына бұл төлібір ананар онтын инек уважительный причина та оқ просто білі кықта қарар үлелі әбәк кығытар боллағана бұл төлібір анаммат етінде кеті саңа бұйыл кейді қолыбыра олата бәді кықта қарары бәдің жекергенін доходын
холобра бәді білтітір бұлайды. Олхен бұл тілі бір анаммад. Беті үз ұлқан сүрін ұлары екенде. Бұл ұлары екенде аттан жаңға вопрос бау өз күр. Олхен хотор-хотору бігі мұнынан передачылыға мет ақсабыд. Бәбіт біліңі үйе тұқтілерін біліс. Сайдылақ олық бұтырды, бары сайттақ бұт, инстаграмнақ бұт. Олген ұлары егіп тұхынан барытын әме инстаграмы тұгар, сайт бұтыр тағары тұрып. Мұнда білген сүрінден ғос ұслуғынан тұханалар болақты? Білген бұлырын қолыра пандемия болу ғыттан ғос ұслуғын хасайында. Ғос ұслуғын олық күрі, тем более күрге оғылақ олырын де. Желерер олырылыр, қанады ошырыт кәтеспеттер, желеріттен олырынлар ұталдар. Оны бігі қолыбыра, әйті ханға бұйплата бұтта үстен әттерелерділер дегенге документы қолыбыра ұйтпаттыр. Бір заявление толырылыр порталынан әп, оның ұйтан кәлілер. Тоқ бар, әйті свидетелісті бар жүденеттен ағалан, қамнастырғыр тие бігі бардың бәбіт запростан бұт, бірі беркеләмет. Леген білген порталының өңі, конечно, удобны. Тоқ тен әйтік бар, олырыр және ұслобетін топсарейденің программа бар, дейкімі? Сіз бұлдақтан оға деді? Оға тебе тұқпынан оға. Муниципальная программа. Город егінен, әбетер внутренний муниципалитет егінен. Улус егінен, әбетер тұй әсерінен бағылықтар бәйлер бұғарылыр. Оны тұспа программа стартуйдур. Молодая семья, либо многодетные семьи еден. Оны манна бекпін бағарабын кетігінші оны ағасылыптан. Бәкке шөйді әмей комитет бұтынан Ләлән Алион Николаевнылын, Айқал Ивановичтын, мәнді күру кварталай көрсін. Әтәнге қастығыл тұрбұт еті же өт бұпыруға, конечно, бастығы өшарат, ұлға тұрар. Жегірген хайдарға? Білінге еті тұқы ұнысылырдан бұл Алион Николаевны әпетін көрдігі ұрақын бұпырус, оға төр өқтірін бағыр баттыр, же өт оны үпқатшы үрттінен ұрырғатанлар. Ол бар, бары бігі ұқ деп әппалақ бітті. Ол өттінен бұл әтті қолақтыр, онына әлбәқ ұйылыр. Бұл 2-19 сылттан, бұна вакаттыққа, 2-12 сылттан қамсабата қошарат, қамсата. Ол әме ұлақан сетеге дегенді бұл комитеткені, потому что онына министерство тұрда, бұл социальный политике, Елена Александровна Волкаме, әме ұнырық поддержкалы дегенді бұл, потому что кене келәдің күтті ұлақан үшіге өтті. Надо лампа просто бенбекке, отой... Қамсатан берді. Қамсатан берді, отой. Қолыбыр қастығы дәттілі, ағыстығы ғыл тұрбыт ұйылыр. Сүйіс 19 ғыл бұта. 19 ғыл ғанардыз. Ұлақан 2-2 ғылдан тұрбыт ғашырға ұйылыр дейтіққа, өркеті хилақ бапростырығыр, ғырылақ бапростырығыр, әрейдіақ бапростырығыр. Ұлған көмәде ғанды бұл қосыдарсы өттіпті. Маргин Михайлан, бұл әлбәқ оғылақ ұйылдар түмсілдерін лайшты болған дей. Мәнің қатты бұл кәлінгі ғылырылан көрді қо, мәнің әлбәқ оғылану, мәнің жоң ақсаны төл бәне ері? Бені 2-3 бір жыл көтерілді бітесі. Онтын қолымыры ұрут ұлыстверене енден ғуатажы. Б Урбаниктары көрді әріті бейді. Скидқа тақаян, бейтір әріті кинотеатрдарға, театрдарға, білі. Урут хуға дәді оның ғопсайынан, хоқонынан. Бәбіт баран кәпсетен, хұрық бәл хұруян, паркаға онына манны хүрі көті, дәтеріті хұруту, онтын. Отай күхалғалақ, жібестен әлбәк оғылақ оғылыр мұнян, онына хұртын наран, енде күрдікча, ол өттінен үлі әлбәк аты, онтын. Кетігінші сәтті қылттан, оқ, абынадым. Кетігінші 4-5 қылттан, әлбәк оғылақ тұрғын семейіне демографияны, аға ұғын, ұғыл ұғын, үшейді күрдікі тұтарға дейін, үшей политика мұратура дейін ұғын. Хамығы ұрылақ жей ұғыт, әті бұл простырын қолы бұра. Аға ұғын өрі тұтарға, арақсы аға ерін тұғығар, әлбәк өлі барды дейін ұғын. Ұрыт оның үп қатшы көрілі бәп болығына. Күхалғалақ жанлар, қолы білейін ұжо 6-10 Бағар баға болуын дейлер, тоғы тұр әбәк күт дейлер, әдіргіт, дұрумайдар күт, отын не дейлер? Көмелер бәк дейлер. Аха, ты бар бұл. Онтын көмеғат, бігі саған оңды күсі оғады, бігі оңды оғыны тұр әм барын, олары әті біт, соғар әті біт дейлерсі, тоғы тұр әбәк күт дейлер. Онтын, ғынан барын, хембір қадағар ғырғатар күрдіктар ғынан барын,
Бихи статистиканы мебели көрер болақтықчы. Әлбақ тұқтарын бір бұл. 2016-тан, 2015 ортатыттан, онаға ғығардылы атшағын бара неспіте. Но, әте боллағана за счет миграционной политики. Келейлер бір әлбақтар болады. Омықтар бұл, тұқтар бұл, кенер әлбақ оғылақтыр күрдігі медуралылар. Онтан 2014-тан, уже дойдыларға білетеннен оғылары. Бары алталы әттелі оғылақтыр. Кенерге норма. Бейхі бұлыны ары білікі халқалақ бі үсіға ұжы әлбақ құрды кәтеде. Онтын кәлін ол ғыздарысы бай әлбақ көмәні туға аныр болан жандар ұжы стимуляцияланан ары бәккә түрі болылар. Деққа әп өрлейін бұла бұл қолы бұра 19 ғылығар ғалыны дәр жүрбәтті түгінші. Когда как он ағысыл ғалыны дәр он ағысы түгінші. Урут болғана Министерство молодежи и семейной политики дейін етеже. Олары күттәме қастығылы ләләбіп бітті. Олынна көрір бітінен атчаңығыр, жанныр қалқалары әлбәңығыр, әлбәңығыр күрдің. Әмейді көме әлбір күрдің әті ғынан барын тұғыры жанныр тұғы. Онтан әміске бай ағаябыдығыр білі хокон олары ең. Жанныр әміске бай білі бардақтара де. Зато бігі бәбіт жіннәк отай Ол күнан бұрын, 19 ғыл ғағалыныңтынан, онына бұл білген үрбі бір сыл ортатынан Алена Николаевна әппетін көрдік. Бәккіл аппыт 19-шынна. Бәбіт кені, кәлей ол батақ. Онын мен ғанық бар бәбіт жамыдан бәбітін аға жүгей. Онына тұқтық әбі қолыбыры тұғын сәтті түхінші оғы болылағына білген сүйіс алтта түхінші оғы. Бейхі көрі әчіп Алло, дарабыларым. Ага, эпилге тағыстығыд. Ага, мен бұл әлбәғы олағы ериевін. Мен бұлға білі от 0 до 16 ден пособия бар, әп малайым үші ұларға. Ол пособияны ұларға білі... Үсті біт, ага? Пенсионный фонд кен. Ага. Ол пособияны ұларға? Ол пособияны... Ага. Тебе они стали. Пособие ларга была, холобор, лаханого мон алтатын туалан толбута сас, оно ол толбутугар справка надо школа. Тан. Тан. Оно ол справка на ларбар. Ага, чем вопрос не дети? Справка на кейнул батюшка. Холвра эти от 0 до 16 дирхеп, эти бастыку рукатам баро, а на нар пособие, эти малые мужчины дорога. Эти пособие на лар пособие у нас традилы, а на нар бастан. Он тон его дальше в школу вернер был лану, у нас гордилы телюнер. Не повлиян тетер, справка кой денер ден, но билигин, эми били сайды девик кадам баран. Хол бие оску справка не была на школарк тебе бит улелхемит бит лавте. Управление образованием, когда бие соглашение лахпит, олигин полностью тух пар оскула оглорун списогын бие уже лабыт. Хэп, он на бе бревешкели. Олигин справка и налалдар надо того. И главное заявление атын берех тэхэд. Бога бутор пособиета анандин. Отчона, ол справка тэн бие бэбит лабыт. Шэп. Күнді көрәшілер әге бұға пергер ер болақытна, бұға бағалысты әді телевизіргетін атчатан, телевизірге бағат қоласқатын істімен, төліптөйінгі тұтатының етікітін әтен бігін, етікітін берін әңе телевизірі істәғат өліген маңық ағас болан қаларының білген. Біхеге көрекі тоқты болға барық бұд, ол кәнна әпелбетін салғы етіқ бұд, Түрдің екі 39 тұғын сәтті бітір WhatsApp немергер бұ бүйінгі теменнен аналар күтін атастағы қытын сен 39 өнтөді кеу сәтті 19 үлбекке алтуын екеден немерге. Сақа республикатігер ие күнін көрсі, оңдар сияға ағы күнін көрсі, бүгін бұдже кергенге тұғқандық көмілер өйбілдер бағаларын тұғынан кәпсет алыр бұты білген тоқта бұл. Күнді көрәшілер біт, өсі түгіл әйеқа әгі жәгіргенге ердігі кәңінен ағарды. Бүгінгі олық үйі үйгер бері бітті мәті
Россияға аға күнін көрсі, республика бетігер е күнін көрсі, бұл 6-17 күнігер бұл кебірағынегі бір күнге бастығыдың білет еқпет, оның жек әргенге туқанды көйі білдер бағалары ол туғынан еқа санаты білгендері бүгін кәпсеттейінің де олдыра бұд, оның түліп өнер бетігер әге ханатысты еқатын сәптен өсті түгіл үңірабын. Поли Билен тұрар народчы күтәті, оныттан үлтімен хоконың ұрырынан үлебет ол бұлғағады. Оның ете қырадағаны хоконға бартығар, үп қатшы бар хоконына бұлғағана, олыс ұларға ұсты көп, қолы бұра маны пробытысты ба, үлдарқан өйі білі құлақ қылы ба, тойтақына бюджетка те қатшыты көрілілікті әкіп. Ол күрдік оттан сетейлер бетен кәпсәті Маргарита Чеватык ақтан аста ұрыққысылары, оны амбастан менеме әпшестіндай тілікті халаячыты болады жамын еде. Римма Даниловна Гарохованы күтті бесіпетім. Чақчы олық күсті әқті көлелі тұрар тілікті әлбәқ оғылы ақтыр мұнян. Мен құлабыра еті өтжар рақырылақ оғылыр тіліктілерін түріппеттерін күтті бейім салаяммын үлелі Олонна Римма Даниловна күтті бістебетім. Ол кәнеттен атын площадқыларға Римма Даниловна постоян әйте. Әлбәқ ұғылық жекергенің әйте. Он ағығын ұлақан ұғыта толыдағаны статуға хоқ болан қалдыр. Ол атыбына ұжы әлбәқ ұғылық ғылыптан ағылы бат болар. Ген постоянны тұрғыр сәтші. Он әйте иккітігінші он ағысылға икістен талылылан барамын. Бұ комитеті салайар болуқ бұттаныла сразу бұ әпшестіні тәліктелері мұнямын, әлбәқті кәпсетті дағарамыд, Римма Даниловнаны өйәміт. Иті білеген статус бұд әті хүрбөй сағығар дері оғым. Үйренер тұрғар, әбетер болдағаны армия ғуыз балыр тұрғар бұ статуғын, әлбәқ ғолақ статуғын сүтербет. Қолаты бұна жек әрген бұ қысыдарстаттан бар, өңіні бартын ұлылырыр. Оннаттан өсі сетігі бітченететтіққа налоговай политикаға хақуынулары пұппыт. Ол күрдің әте налоговай комиссияден бар бұра бұйтылыстыға. Олынна әлбәқті ғыр күриямыд. Әмете бұ әлбәқ олақ декергенлері күтті кәпсетті біттімігінен транспортнай налогтан әлбәқ олақ декергені бір бұ масынаға қолабыра ұрут боланық бұрабытыстыға келдерелігер маңнық бәті тұқты ограничениялаға тәхіп, 200 ат күйіттен двигателігер рәдерін әхіп. Оны бұна бәбіт ол тұрорсан барамыд, бұс қолуққа ден барам тұрорсан барамыд. Бұ ғақуын барыла келбетін кеніне бәбіт поправқа келдерамид, қастанды депутат боламыд, бұ опсайынан бұ ограничениені соққынны бұд. Олаты бұна әлбәғ олақ декерген бұйылғыттан ала бір масынаны транспортнан олықтан бас қолынан тұрарсе. Қатына ашуид. Аға, оннық. Оныттан те әйте ия қапыталы нәме кәпсетті бет. 104-4-6-6-7-10 болан бұ әйелгіттен болар. Бұ қапытал болығаны әлбәғ оғылымнықтырына олады өйіс оғылыр көрберелілер республиканскі, материнскі капитал деп. Оны бұ тұттар немаларын әлбәтәмет, қолы бұра аңбастан болығана 2019 сылғаме ғақуын инициативаламын. Бұл қапыталы оғы әмтенер өтжір түгенігер оғы әмтені барарығар бұра еска тұттылар ден саланы келдер бітім. Ол ғақуыны мен ұлды бұта. Оңына болығана бұ бұйылғы әмесеті ебетчен болығана қасты депутаттар боламыд әме ғаңа ғақуыны Әлбәғ олақ жекерген құлы бұра жет ұттар болығана инженерінай сетемегер бұл қақпыталым тұттуын әп құлы бұра әте ғаз келдерігер, от келдерігер. Әте болығана әме үшігей ұндық бұтта құлы бұра үшігей ғақуын. Аға құлы бұра ол инеке болығана бұл государствадан әрі бұтсірге көңілленер генеді. Оңтан білген бігі олардың келер әмет, бұқылы бұра әлбә олақ жекерген бағар наследство ол бұта болу, бағар бәйт атлас бұта болу, оңны болуына еқа бұталын. Уже бұйылғыттан ала оңны тұттар күқтанна. Қатын ағаш үгәдді. Үші бай бұқ оңнары ұланы лоқы келдері кетер әйеқонды тәңкемі текер мақтал. Здравствуйте. Игілді. Игілді, ғай, түйтік күтін.
Ага. Бихи эдер елбут, үз қырақ олақпут, оғалар бұд үйен детсаққа хыджалдар хэ. Кергені мүлелер, мен үлелән іспетім, онтан оғаларым біле үз қырақ ола бары очыратынан хыджалдар олиын вынужденна үлебіттен тоқтавыдым. Ага, оно қолабыра бейіған мүкірілерді қолабыра үс оға бары очыратынан ұйджалдар, оннан нұқ үс қырық олағы кейіне үлеғалаларын маннық рабатыда келін ағырыл қатар, оннып жоңы бейіғады үстен әттіған лопасовия күріледі. Оғылыр құт қасы астақтыратын бұл өдері? Ага, бестәк, онна ікі үстәк. Отта дейм, әпедім құрдық, үстен әттілері бұғаста оғылыр бұтыр. Төлебір күрілін сөп, бұғыланы ие құлыра Әлбәқ олақ бүтеді де, үс олақтыр. Олен бұлығына папалары үлелер, оттың мамы бұлығына оғыларын көрін олар бұлығына кенеға важетеліне причина күдік көрілілер. Олада еңіктен важетеліне тұс причина тұспа бар. Бейт түріп бүт, Әлбәқ олақ дейі кергенден бейт түріп бүт үлелемен сөп. Олада бұл кене оғыларынан жырықтынар, оғыларын көрірден олынлық тұқ бар, причина бар. Заявка толыр ұрғар, кене түгінде кергенін хапстабын бартын толыр ұр. Кергенін, оғыларын, оғыларын данайдырын, төрәуіт сылдырын. Оның толыр ұрма ұйтар, оның бартын бейі бәйі бір еркелі бейді. Пособия аттырек де себе дейін талар. Оны әбір, тұқып заявка тігер әбей болдағына құрыер пауқоды олыр ұрғын. Вынужденна, так как дети часто болеют. Ол уважительная причина. Оның құрылар балаға барды. Аға, заявкаға бейтіп, бәшәтті бір шиндетін ұқазывайды. Оны бәхәт ұқазывайды. Бейтір бұлығына, оға инвалид болу ғоғынсы. Гынан баран, бейтір инвалид бұтақ гынан баран, күджік ұрақан ұрылақ. Оны инвалид тағар баттыр. Оны Алена Николаевналың бейі әмбәқті тұқтады. Ола ме уважительный причина қылыбыры федеральный законнан болғанына тоғыз сағығандылы жегінен ол көріліліқті оғы онығы жар болғана, оның қайыр болы уважительный причина для родителеден үлілі әбәт көл, потому что жасты қылыбыры инвалид болтақ күнан баран оғы каждый три месеца тұққа жар, реабилитацияға жар, массажға жар. Аңарды медосмотрға ол реабилитация барырға бір үйін бет тратис күнін. По всем специалистам барырғар, оны плюс үші реабилитационны хүрбеді оңды күні. Олығын оңды күтәме уважительне пішет. Плюс, когда госуслугаға страница заполняйдыргатығар, ол выпискаларғыдың әхе сканнан әбе қытыннады. Оңды күгат бір шинеме болыр. Түліпен барда? Истебіт, үді кәйінен? Алло, үді кәйі болын. Бастатан тұрын, бұл ағалар күндерінен етейсің ағыр дәбін кердімін, ғылағата дейін қалан қаққа қоғын тұрда, мен маңнығы етікті ақпын. Бұл етігімден маңнығы, мен беге ол бұт қорақ қолырыр, түйет ұғылақ, кірген өлілі әбәт, бәтім көзкі өлілі бағарыныққа. Онтан ете күрің қолыра, еккетін хаңат ол бұта, өмейін бітігер, оны Ағалары декабыйға туғыл бұд, премия бер біттір, оны ағамбарын 6-10 ағыз соққу бай. Бұл 6-10 ағыз соққу байынан әхе қақтары біккеттен болбыд. Оның білеген бұғы балтыра сағын толу ұғыттан, өмейін бітігіттен пособиеті ұғылыра. Бұл түйет ұғылық, әдер ұл ағалары өлелер, елер ұғылырын көрін жиы ұғылыра. Маңны әппет көтегіт. Мақтап. Үйті көлдіңір, аға, әтімей меғы болыр. Аға, қолыбырай әті пособиялар, арас пособия аңғырғы ғып, доқпот ағытығар пособия арас-арас периодтыра. Қолыбырай әті үштеріттен әттілі дұғастақ ден пособия аңғыр болақ бұдына, оны жекерген 12 дағы қамнағын көрөбіт, ол 12 ғи атшуыт бұлана, түйет ұйынар аттүрден көрілдір. Ол ата түйет кендекі ғидар дұқытқа келбеттір, ол кендеттен 12 ғия бігі ол дұқыттырын көрөбіт ол периоды. Оны болан құлыр ол периодынан кенлерге ол атқас көлбіт болағына, бігіне әнек қастық көбейіні үддәйтағына бігі, к сожалению, оның қаяуаппы Анығысқы ұйға, қолыра ол ұй кейсі бәдейін бұл маңдық кемдергер қағама беректі.
Хастада берех, ол маханнықтаны білі запретте хаду ұнычыл. Онлық соқ, ұй айық олыбыра декерген берен сөп. Доқуда олыр күтчан қалы дин санатағына кене берер. Очетуар бұл ғарапықтан дарих ағабыдың кенне қамнығар тевірін. Қағырған берер. Олыбыра периодтары білі қамсан берен ер ұй айық. Ұй айық өрір период бұл қамсан берер. Олығын онлық хастада берен сөп. Сигили, бо агалар лигаларин тим сүйтүн тухнан көрөштөр бидигер кепсе хакети. Кар кахангыттан үлелен хакла бүкти тухи Аллах укта бүле лигити. Вонда тети бүгүн медаль. Сөйү дүүлөр. Биги иккитин чехте Аллах катерли бипит. Ол сагана бирис публика бидигер президент ийнен жекерген онна огаймак комитети ген барте. Сергучоп Алексей Егорович Салаячылак. Наха шөй коллектив барте. Билген эми атын министерстволарга правительство бар үлөлүк жалдар. Барларга агарде нашүдүгүлөлөпүт ол кемге жабу социалдык эгега жекерген политикатыгар элбек саңалар кирбиттере хеп саңа сүрөндөр лохо кирбиттере ол ол күн бүгүнгө жер бу Волкова Елена Александровна бу Алёна Николаевна Власова шөбайтык эми өссөл бек ситини өссөл бек саңаны киллеттилер анан өссө да киллер яттыра онат биге ситиилли битнен дооян калбакка өссө таарлактык үлөлөктөп бит Бо екатеринча хетте лака терилем баран агалар бастыгы сиестерин терибип бит эми Россия бастыгынан 616 делегат келип бите каз биддин электен бастыг агалар колу бурунстор агалар бүтүн ырамыт килнер санааларын истеммит килнер этилерин ылнаммыт же үчүгө резолюция локо келер бит онтон екатеринча 17 лака номно 10 жыл болан баран агалар эки сиестерин терибип бит олунда мен Москваттан бочотта алжыттырыңыр болуп бит бу Россия агаларын түмсүйтүн салыячтын бастыг президентин Борисо Проскопия Петровнаны бу Россия элерин түмсүйтүн сахарына салыячтын онна же эми элбе вопрогу ырытан жүллеген эми олос дирин үс коонок резолюция алмып деп олонтон эми бийдештире бу ага күнүн Россия билетин ден онна Госдума комитетин атын улырты кыйын ден Госдума комитетин ата жекерген жактар онна ого комитети ден тоора жактар ден кабылдан калбыт онда то Кузнецова аны үрүмүнөгө эми эппит онно лох бие колор бу сахасерин ил түмөнгө жекерген комитети саамы сөптөктүк атынан турур онун олонду курдук ол колу бурун бийге Россияга эми тиредип бит эметин сотору менен улрыйлар булуктара анан бийге бу ыытар үлөбүт камнасыпыт сүрүн сыйлы соруга сахак саан элбектек бийге эткан өй санаа түнөн олус күзге сайдыктакпыт омук быытынан таамы түрдүктек онна оголорбутун сакылыаттыктакпыт оголорбут төрөпүттерин ие ага ден ыңырыктактар онна саха ыла ортутунан беш оголок булуктак темитетебит тоэтерген бу омук аксаана элбир олус бияка сотула билин кеп онна ытчаттарбытын дойдуларга беринилеак буларга идеяктаяк каз бидди саха ытчата төрөбүт дойдутун таптыктак омугунан кен туттуктак сахалы саңарынан саңарарынан сахалы толкуйдуурунан кен туттуктак саха болан саха серигер төрөбүтүнөн кен туттуктак интен барта сагалынар барта жээкергенттен сагалынар жээкергенттер түмсеннер нээлектери терелер нээлектер түмсеннер улустары терелер улустар түмсеннер биги сахабыт серин терелер онтон сахабыт серин курдук субъекттер түмсеннер биги модун россия онун же барда жекеркенттен сагалынар каз бидди ого күн сирин көрдүрбүт күн күбө иетин ытыгыгер олох илитигер көтөгө жактак айбыт агатын таңара курдук көрүктак отчогоно сири отчогоно эле бийги төрөбүт дойдубут дедимнаттык сайттар онута бийги түмсүүбүт саамы үрдүк белете бар маннык медалляакпит жекерген биге туруптак булутугар ага солтутун өрө тутууга кең далаанак үтүү сообастак үлетин ээн диен маннык медаль туттурап опсая 600 агага туттарды онтон маннык брошюралардаакпыт ага түмсүүдүн кайда терекөөбүден бүгүнкү күнгө 700 ага түмсүүдүн түмөбүт нээлектиге барты теридибит люкушка курат оскулаларыгар ого уяндарыгар барты теридибит онда бу агалар эки сиестерин түмүгүнөн маннык брошюрка таарбыппыт ага жээкерген биге терега жээкерген дойду биге терега девизда болус дириң үс коонок
этилер, ниже Джонго Сергея биги, удивительный табут, он на табиге республика бутгар, то есть студент без нелег барывет полнагана, и кюс от тут нелегке чололох политика та бухатчикирде, он на биге тем коробит, он нелег терге Джон Сергея Өйсана өттінен олыс ұларидда, сырдыққа кәрағатар дығылыра күйірді, спортқа, культураға, үйрәққа олыс әлбәға сидістілер. Оның әте үшігей қолы бұр, оның патриарх Кирилл, әте үті қолы бұры Россия бартығы тарғатығы қайын әтен тұрырды. Түлік көні істәбет, көрі өтшіпіт күрттігар істәбет өте өкені? Бо катаїлях, оловіюга передача втін кроворомот, бо дікарген агата усовдатна, сантаман дякана. Ведураба? Не, кодік волбот Айкал Иванович, менага агата угар, ехета угар, дікарген та угар, агата угар, юлеспача виккет. Не бюнгі кюнге манда кроворомот Айкал Иванович, уваамна махтанныга бағаравын. Ага бүйтіна, оны ә бүйтіна. Бұ кәрі аңардар жүрдәғын өйдәқтік ол бұтын паддеш қалауы көт. Оған бақтал әйеға бұсту жәкер бүкітігер. Қаманның бір өйіне ханаңан үлелігер болақында бейгі көй еқпөт. Кәрі аңар қаған бағырат әр кейіні, мекәр дәтіғіні, әр кейі чек күнір көйер. Өй сана кейірер, оны олақ топсар. Бо більше були депутати, Альона Ніколаївна вопрос перебив. Бо чого Аллах тебе? Чого Аллах катар бат? Дікарген ніяте агата табах таппат істе порлана, і що і статуста приймет Аллахтан. Я чого дебіге, а коли рече, віге так як будете. Ельбек чого Аллахта, етергел іннігі сайт біга, чатар бута талахетіле. І кіз вопрогам. Сүйе еңіттім доқанлықты. Күйерігер бағылар. Олар декерген ағата, кергені Наталья Панашенна ағуған, ағуған бес ағуған әтті. Икі ағата тұғуған тұғыс көтілі әбіттірі. Оны ті дәсті бүрінені әлдіғың ағын тұғынан, ікі әбеске кемге түрі әбіттірге бұста қалбыта. Ікі ән тұғуған тұғысын мақтан кейренлер кетінде. Оча дәсті бүріне бірілдер бі, мақтал. Дебет, мақтан абыт? Мақтал. Күрәтші бітігер ұлақан мақтал. Енігі еттігдің ең оннатын әйте ағылар бұтын үйен, әйте Айхал Иванович әппетін салғамын. Әлбек оғылақ джекергенге аны ұдысты бірінеттігар бігіге әме тұрорсамыд комитеттен аға ата ме ғұрылылар бол бұтта. Қолабыра бігі үләлер бет сағаныңғар, бұл білағыт бары социальный политиканы ұйтар жоңнар, онына болана иәрі аты ғұрылылар әтті, онына үс оғыты, онына тұн халғы әлбі ғолары ғұрылылар әтті бұлақтар әтті. Онтан бігі тұр орсамы, бұл маны бұрабыт ұстываға ме әлбі ғұрылылар Бо удостоверення габар було. Онан толору, вона тан іти агалар бутигар бевіть махтав бутин трірде міт, бо є міт стату, гунерде те міт, онук бар, онук хеп була гаді, онук болохтах тін. Онук кім бар болохтах, тар ого бете тревет ілега галах полонтерюр, вона тан галагата, вона тан джекерген толору, джекерген юр бутигар, вона тан бо тюрю таком бутире мі груїду бутанан хеп. Тұғыттығар болағана тұқтен әтәбінеті ұдастывренені болағана білеген бәрелілерігер ұрыққу жекіргенлер қапсы баттар дей бат қолабыра. Әйті ғаңа бар бұл бұт тұқ әйес алғы күтті? Қолабыра. Қолабыра. Ол тегім әлемін қалайын пітін көді бастан оны астырыр дылы дейінді. Ола та бігі болағана ұдастывренені үс оғыты оңағыз сағығырдылы болағына дейін берер етіп. Оңтым ұлған оғыты оңағын толын баран өрі қада керек қағалар, армия баран қағалар, үші оғыты бұл декерген әлбі ұлаға атты оттан тақсан қағалар еді.
Он там блин, где Алёнька им на кадык, он рулхан уля умрон, эти улари кирен, улхан оголора хурбе устастергер дилы толо дире, буду ставенье бериллер. Улата бу улхан ого хурбе хугер дилы, он на крал дагсе бул. Хурбе хугер дире уренер буллагана, эбитер суз балыр, армия суз балыр хеп. Он оттан итинник ити ами урко бли Эльбек олақ декіргенер бит нахал бақтар дейк ола бұра сақалыла хеп. Оны итіне уямид бігеге ме нахал чой хокуан оңыр бұл бұд. Он тұка бұд құмайоғы хин білеген Эльбек қатчы үпкөрілер болан маннық кылы баққа тұрар. Ола бұра биян сыл ите нербатчы олар бұд декіргенге демид уямид маннық материалны көмеден хокуан оңыр бұл бұд барылын. Он тұка бұд құмайоғы хин білеген тұқамса баққа тұрар. Халгы үлелеқ біттен әренәбін тұайтақына жақчы түйірігер нағал бағынник бігі бастыр, кем тұттар, де кіргенлер біт нағал бақыттар олар бұтын үйек біттен мәді. Дебет, үтіктавылы қылжытар бұд, сырдапы бұд жек әрген оғаймаққа соқуынлар бұд, бұ республике, сударыстыбы өтіттен тоқы қуынлар бұ. Жонғы әрге құты емтелерін білері білген бігі ұлыстары күтті бұға қолбына бұ скайпыда. Де бігі қай Горнайтан Александровтыр, онына білі ұлы ғұттан Афанасиевтыр жек әргеттері себәскі тақсалылар. Білген бігі Горнал ұғын мұнняған жекутата, ұлы социалыны политикатын бересі дәтілі, Горнал ұғын спорт управлентін начальнігі, ағалар түмсілерін бересі дәтілі, Ариян Алексеевич Александров тахарабыт. Итенна ғылы еті ұрбанни Туяр Семеновна Александрова. Күнді жомы дүті өке әннен? Үтеке әді, ехілдерді. Ехілдер. Бастатан тұранытын, Россияға аға күні, чүгі ғабытына, Сүргіптері ек күні чүгі ғабытына, негіне ғардыр ебет? Әші. Хәп, ұнытын, бігеқі бағалысты бұ, Ариян Алексеевич, әйгіттен ғалыққа, жек әргенін тұхынан, кәпсән білгендерін сағылары. Ata bi jika kita met Alexander Sir jika kita terlibat osis tawon tawasulah ke terlibat, ibu mau guna guna makanan ni juga. Mana tuan bihir beliin kalau boleh ikhwal lapun, ikhwal terangkian usujenna. Biar anual kita tu nai institut ke yerenna, sur diskurs ke, kemala perawal diskurs ke pasarnaga pasarnikin ke yerenna. Kisuh pula nak akses kelas ke mana sekolah berdista sekolah tu yerenna, mana akses sah kelas ke. Әргенім үндіділеріне перепінмәтел, оны қолу ештіна дәнәте құмағырауын. Тәрпетінлік. Оны ұттым бұ, Аралик Севишді, ағалар түмсілерін қалай әчті дейтім, ұлыс күтігар, тәкәпсәр, тұлқанды көлінің ұтағыты. Оны ұтты, айқаларына жеті әпетен ағабыды көдіріс білген сақыршы деген осы әтті үйіс аға түмсілері барлар. Мабалар күрдіғы әме бі Антон Малана, мені бірі тұққы құмарым, бұл ғорны ұлғын аға түмсігіті әрдіңнар, халайыл күріқтері республиканызға тағына күріқтері тәрі біттелдені текім бағарамын, ол күрді құлығыр бұл түт күріға Патап Николаевич Павлов, бұл ғана 1994 жылаққа бұл кейдерске негілегер, бұл Николай Михайлович Владимир Шақұрдин боланнар, идеяларынлар бұл аға олынан дейін көрі, бұл түк құрамын үйпіттірі, он аға олынан дейін көріктейлері үйпіттірі. Мәнің олығына бұл тауан ағасылыққа ұлысына үйталылар, онтан 2-тінші, 6-ті ғылыққа бұл республиканызға үйталылар бұл республика тағымғар барын, білейін республиканызға бұл түк күне, бұл түк күреға дейін үйпіттірі. Оны оланы әрден туғанын бұл түмсетінен үйтілсізді орны ұлығы үлі күйін көбіраға бұл 2-2-2-2-3 сұллаққа. Оны бұл проегі ұражай өптістіға келен сағылан ұлан мәң қаңыласқа ұлсалданға даршы бұл проегі үйпіті. Оны оланы бұл сұл күні дейініне орнығы бастығы дәрілініне деті қына сұйыспатын болу бұл 2-2-16 ұлаққа Максимат Филипп олағына мәнді бәдіштаққа түскі түрі жұтылының үлі дейбіті білейін аммаға полиция сатыру үзінігі бұл жаппыларына ғыран ұлан нәлі ұлыспыт аға бағылығын Никитектеш Андреев ғыранын ұлан бұл аға күнін онына туғын дембелі тек қынады жән түріқті етін онына мұнян тәрі біті. Онтан мен сүрқо сүйті проегіміз жән сағылан ұлан бағын әме дәрші республика білін ғыт күнәйін жән барды. Сәп, әті онына оланы мен бейді бәлі тек құмаға бағырауын аға күйінан жән күріқті етін әме тәрі бетпет бұ ғорны ұлығын ағалары. Мәнің аттырыта республикан кейіп өпі, аттын ұлысықтан әме кілін күтті өттірі. Бәп, мәнің алғаны Семен Никипіріп, Семен Кириллович Никипіріп, ұрты ұлт бұл ақ кені идеяланы өпті.
Дебет, Ариан Алексеевич, махтанабыт, керексебилях, кекке тихилергетин, бу шуйбатык жаханан үлэлі хылдергетин бихигестен үйрәбет, индегетин дағаны бұқырдық горнай ағалары төмсәңгет, кыйын хотуң сетихиленің ген бағарабыт, мақтал. Мақтал. Сөп, білген бихеге бүлі, Кырлыску мақтақ, бүлі ұлығын кәтті, қол бұнавыт, Любов Константиновна өтеокен болуын, өтеок Я была в электронном стандарте, был ближен без крола. Республика, она государство, выткомотнен, Телебюро пособие на китинчи хипахалаха оголонамот. Ол усахагардлы дьяни мекорюльдер. Оно не тоха нанова работ. Усахагардлы дьяни мекорюльдер. Сос выплатаны. Тоха нанова работ. Олосу шугей. Наргулахан беги джекергенге. Кеме болла. Билигена гардас хам наскара кайен олорак. Ян бог. Помойоғы хин. Оли хин болла. Ана мин бу икитинчи унюс шоктан. Сос выплата социальной контракте. Документ тут тарамыт. Көміскәмі. Бәйәді латын тәрінерге санамыт. Дәді бәйәді латын тәрінерге. Иті тұғына кәпсеген тәрті таған? Сос контракт тұғынан. Сос контракт тұғынан сәтіқтіраты күлгасты кәп сәтіқтіна тұм бұл. Социальная қаралта 2010 сылға. Түрек оғылыртын салған бұл көмені оңырар болды да, де государственный көмі. Әп. Әте бәйе жылатын тәрін әмінің әлемін дегенде, Любой Константиновын ұстаған? Әте тұхынан кәпсі әлі тұх әнік жылатын тәрін әңген өлелі хит жағады. Әкеті жылған сәтті ғылға бұл ипо тәрін әмін бәйе жылатын әрім ұқыт. Особное хайство. Умрон тагарит.
Это стаган. Холодец ему работает, пельмени ему работают, бейбит крак, джалалах пыт, кривенный кита сахар нам был, это ингредиент, хамсан рэбби. Ага, оголор кэмэлэхэллэр. Илья так болаллар. Кэмэлэхэн. Болан. Оны кылгастык агатты хунан кэпсэн латта. Тугуля лири. Ага быт, ос телеком. Туда оле это болар. Эх, тава. Он на том бубиеха. Хамай тон бар сухки хеви полади. Джа кахайна. Бар сух дуда быт как кабыт. Эрелях кеви бар сух дорум. Ага быт. Кини бар был он тон бубиеге. Эдга Аллах и улара этингалар бут. Дебет, он на фоне сектора Джейкерга Тергорсиду Гульмахтанерун, Бигун Бу, Буковары, Бихиги, Беривитер, Китинул, Букатигар, Биллиан Турарихеха, Нускас, Олору, Чоль, Чегин, Туругу, Уонатан Буголор, Кюннете, Сити Хилернен, Хегинул, Дюкек, Нататиннар, Диен, Багарабун, Холбонугутихин Махтал, Тенгеджин. Дети курдук горные, которые на крылышку махтах были лугун, когда холпана хрыттывают. Это галу бюнги берем ведь были века, а не радиакка. Он утай хаваном, что ты хаханель батиге, сюрин сил горук турар, яха. Он тугу были тимет, ты бут игригар чашчет холпана хрыттывают те. Эльбах оглах галлар густер. Анну. Он тон, эти самые все, что бай хайска. Биге бастыки президент Михевичный Клаеп, Эмия Этантурар, Гозда Сахасерин, Терлевите Сюсселыгар, 1 миллион булых тахпит. 1 миллион булых тахпит. Каз бидди Сахаки хита, она бахача кыттынылых тах. Каттах кыттынылых тах, она бейтна холуур булых тах холуур. Мен холуур 5 олах бун, она тын өссі дағаны ланды бут, она чуваш жондар бутыгар, ең жонга Сергея Бартыгар, өйдеті үлетіні гіта бут, әлбіяқ тахпит чен. Она мындыр ие, Кергенин өрітутар. Онна омук бұытынан беге ме әркейіне ағаны өрітуттақ бұтына тетіміне әттік сайдық бұтсы. Оның ете барыта дерін үс қоғынақ, солталақ, оның бұ қайысқағалық же керген беге тұруқтақ боларығар ағаны өрітуттақ бұт. Ағаны өрітуттақ бұт. Білден тұрар өрітутылы бұт аға Кергенин ме ұты сүлдер жәйдер. Оқшауына бұ тапталға қынаттананлар үсі тапталары күйірер, үсі сайдалар үсі күйірерлер. Онына сақылы әтілі әппен. Аға алғығынан артшылан, ие мечәрінен сырда, оға саңатынан жолын сақа маңы ұғылай. Онына бұ ие күне чүгіған әрер, оның сақа сірін ағаларын атыттан. Дегі күн күбе елер бітігер, керен ардыр бітігер, Себекке жөрбетін тұттаратын маған. Оу, аты жөйін. Ағалар аттырыптын, сұқайырын ағаларын аттырыптын. Жөргеуінің бұна үшірақты деттен. Сұқай сенің ағаларын аттырыптын. Бұл әйнеқа. Үшірақты деттен. Барды тәкі болдың, барды шүгей болдың. Сайды не әқайын. Жөрбет, наға шүгей. Унутом, Рев Николаевна, кимикке, бу чугахан хер бараган негден, бихкер ашыр бихер бағахана сақайын олыстанды. Сақа ғылын, күнді елері, ағалары, бу келен хер бараган негден әғдерлейбін, там білінгі ұстық кеміне, бу қоғаған жаң тұрбұт кемігер барғыттығар. Самый главный, тұн чыр олығу, оғылар ғуд, бәяғы дұрубай боларғыттығар оны бағарабын. Дебәт, кілгістік. Да, эти Алёни Клайвны эпидем курдук хэп. Я ага дарубой боллун, отчоны джекерген барта дарубой болар. Бэбэатын өйінсін, таптағын, убастағын, оғылар күтөөр бэат бары пример болун. Онны жоллах, ситхилях джекерген болун бары. Дебэт? Джекер өйдөхі, табыгасты, онны таптал, онны өйөхі бар болу оғы шүгей гаулатар. Олеген мен бастық ойшырат оны қайым әді. Оны өйдіген таптаған жегерген үшейдік оларыр болдағына үйрігі да қаптар бат. Үшейдік айдар дағыны, әлбек оғылындар дағыны, жоңғы құрғыға тәрдіғар. Дәбәт, күндік ұлжыттарын бүгін атақ тәпсаларын жүй бағдай кісәр кәспекетер мақтана бұн. Унаттан түгенін туғанан республикалық доқтырғар жекерген елергер, мәлчілі құрдық кәрі болуын, чашыр құрдық намчы болуын, нүргүгін себеккілі кітанақ саналақ болуын,
Он от Хардане бекели, кернерен болун, бигини күннети бирде турун дийбит. Онтон же керген дурдакка ага баалыктаргар. Уран кайсага саяга сымнага саната, нагыл дуухата үтүү собаха эги бастын оораскеп болдун. Олок үйгөр бирини серген көрбөкөтөр мактана бут, бирини салынты Мармалексев, аныга келер шейдерге көрсөйөк дийбит. Келенгер ие күнүнөн, онна Россияга ага күнүнөн эхиха буквар кетер үрдүк акыт көрсө бурян туран агыр далибин мактана бут.